Azul, ansuf yes-wen à la chaîne Jardin Potager Kabyle, Tibḥirt-iw. Acḥal ssaɛa, Bras? Attan 6 n ṣṣbeḥ. D acu txedmeḍ? Ad tessewweḍ timellalin? Ma ciṭuḥ n zzit? Dayen, dayen. Aha. Rẓet. Ulac acu, ulac. Ih. Xedmeɣ akka? Ah, rẓent-id akk. Akk. Eh, neɣ kečč weḥd-k ad teččeḍ? Zzit tewwa. Asperk. Rǧiɣ tɣel. Rwi-tent. Acu nexdem ass-agi di lexla? Nsew ttjur. Nsew ttjur? Ur t-id-tesmireḍ ɣer dahi neɣ tessneḍ? Anda? Tesmireḍ s umeqlil? Amek? Nesmir-aɣ akk. Axi, filmi-yi-d. Ur t-id-tesmireḍ ɣer dagi. Llan waman, aman, aman akka i tarda. Aman i tiswa n ttjur, i wakken neswa yes-sen ttjur. Tinna d acu-tt a Bras? D acu? Tinna d axedm. D zzit. Zzit yesɛan abaliɣ. Smir-as, smir-as, yelha ubaliɣ-nni. Ani dinna. Ani-as ciṭuḥ, ani-as, ani-as a Bras, ur ttaggad. Rnu, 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 rnu. Dayen. Rnu ciṭuḥ iman-ik dagi. Telha. Ala, dagi zzit yesɛan abaliɣ. Acu txedmeḍ nniḍen ass-agi di lexla? Kkseɣ tibṣisin. Ah, ziɣ zik-nni. Rǧu. Tibexsisin. Akka nfuk la vidéo, tanemmirt. S wakka ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Tanemmirt i yigad yettlaykin. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt i yigad yabunin. Qqim di talwit, war tufat.